Anytime, anytime, je kono somoy. Kintu jodi ano rang tongkha khe aswk. Tabuk apatot rang kwrwi. Kintu rohormano anytime. Abo bina, bina, ang mankha. Tini tamoni bagwi Tipra Motha rok nini aro swk mane tamo tiboro deputation rwphaikha nini oro? Jokhon block o koyekta kam cholio, onek somoyo local ni public ni complaint phai tongmano. Abo ar India ekta democratic desh hisebe jotono no awaj tisanani odhikar. Ebong aro ang kuno borokno bada rimaya. Obosso deputation ni age notice na nango, pre-inform na nango, to notice kwrwi, tobo ang borokno, borokni deputation accept khaikha, karon as a democratic desh ang to kaisa functionary, ang kaisa chakor o democratic desh ni, ang borokno na khaimaya. Borokni koyekta complaint tongmani je public bo je kuno beneficiary panchayat theke selection wngya, hinkhe abo ang borokno kok rwkha je office bearer tongmani public representative rok bai chwng o panchayat ni through tino. And in fact last, jokhon chwng 25 tarik April lo meeting khaio, regarding REGA proposal, abo bo ang sao je sob kichu proposal jate panchayat through twi phaithung. Abo panchayat, abo chini Panchayat Devolution Index hini kaisa index tongo. Aro mandatory, jemon age o chini oro tabuk prodhan kwrwi hinwi se, prodhan rok tongkha hwnkhe borokni baino soi baino cholio. Hwnkhe abo mandatory, panchayat ni hoite proposal ma phainai. Ar chini aro alada niyom tongo quorum ni, jodi elected body kwrwi hwnkhe bai quorum bai gram sabha ma khai, abo alada niyom tongo. Abo bai borok aro kintu panchayat hoite proposal ma phainai, a quorum no maintain khai proposal ma phainai. Next hwnkhe jemon bibhinno bibhinno kam rokno borok saka je borokno information kwrwi. Ani oroni office ni bar bar direction tongo je borokno information rwdi. Hoito mouth to mouth communication gap o borok information maya wngkhana. Karon abo chwng jotono saimano ekjon, duijon, tinjon ni theke kok sakha hwnkhe onek somoyo je kok samani abo onek ordek kwrwi wngthango. Onek abo borok aro information maya rok wngthangkhana. Abo bagwi teibo chwng tei waisa development meeting khainai borokno jate properly sensitize khainani bagwi. Karon chwng public bai cholio, public bai kam khaio, public rok saimaya khe to abo chini bo bertho ebong chwng joto sombhob chesta khaio je borokno twino kam khainani. Kintu 100% borokno chwng sob somoi khusi khaimaya. Onek tongwi tongnai 20, 30% borok je dukhi tongnai. Chwng abo nukha je tino 30% borok dukhi. Ar chwng borokno chesta khainai, chwng borokno bo khusi khai twi phainani. Abono chini kam. Borok bai twi cholinani, borok bai gwdalwi tongnani. Je borokno information riya kwrwi samung khlai, aborok khe sabo? Information riya wngya, jemon ang samani abono je mouth to mouth communication onek somoi gappings phai phaio. Ya, aborokno saborok? Borok to accuse khaio chini panchayat ni je functionaries rokno. Kintu borokni, jototuk ang sombhob chini oroni office ni directions thango je borok bai no twi kam khaidi, karon local sara chwng sabai kam khaiba. Local no borokni rajmistri wngo, mostly chwng jodi civil kam khaina hwnkhe local no rajmistri wngo, local no jugali wngo, local sara to baireni to kebo borok phaiya. Kintu aroni bisingo jodi kebo kebo borok jodi khobor mai sai chwng to aro borok masani se kaisa panchayat ni kaisa borok ni se khwnao. Panchayat o to 500, 600 jon borok tongo. Hoito borok a 500, 600 jon ni borok ni bisingo wngliya na, je borok kam khai borok khobor manliya wngkhana. But joto rokno khobor rwna chwng chesta khai. Hambai.